A movie kipat in Top Itthipat kitipa chu ahung kimun ahi. Amapa chu bank khat a alut in 10 million loan athum a ahile, bank manager pa chun kidang asa in, sum hijat lomlom ipi ding nati ham tin adong in, amani jong akihoulim lhon tai. Movie scene ahung nung che in Top school kai lai chu ahung kimun. Top hi online game alunglut lheh jing in ahi. Nikhat online game akichep pet in player khat in game accessories 12,000 man in nei kichohsah in tin message ahin thot in, apat in ama jong atahsan pon. Hijongle a uncle pa bank account number chu ape in ahile, sum chu ahung kithot tahbeh tan ahi. Hichea pat chun aman jong online games a kon in sum ahin lo jing tan. Phat chomkhat jouvin car hoitah khat jong ahin kichoh doh tai. Anu le apa in car akichoh ahetdoh lhon phat in, achapa in lamdih louva sum ahol a akichoh ahisah lhon in, hijeh chun achapa chu ahouse lhon in, Top in jong hilchen ding agot vangin apa in athusei chu atahsan pon. Anu in jong thil dangdang naboipi sangin lekha joh phatah in kisim in tin ahil in ahi. Hijongle Top in anu le apa thusei angai pon. High school achai chan gei in lekha sim toh online game kichep toh sum lo ahin kop tou beh tai. High school achai phat in Top in jong public university a apply abol in ahile alhing jou tapon. Hijeh chun anu le apa pho achan lo in, hijongle Top in athusei lhon chu isah in anei pon. Private university a kikai jongle ipi khoh ding ham atin ahi. Alangkhat a apa vang chu alungkham lheh jing in, private university fee atam jeh chun alunggim lheh jing e. Hichea pat chun anu le apa jong sum lhahsam jeh in ahung kiboiboi jing lhon tan. Chule Top in jong a bank account check abol a ahile asum chu ana lhom lheh jing tai. Hichena ban a asum muna a gaming account jong chu business bolna a ajah jeh chun ana kiblock doh kit tai. Aman jong sum muna ding anei lou hel phat in, dukan khat a ache in, gaming DVD ijat ham discount in agacho in, lejuh son ding ati tan ahi. Hinlah DVD jouse chu asung lang sisa ana hi. Ama jong dukan a ale che in lepeh ding agotna ahile, dukan neipan warranty umlou ahin, nale khel thei lou ding ahi atipeh tai. Ama jong khutguh keu in DVD se ho chu ahin kilepoh in, inlang ahin jot na ahile, lampi a apa amu in, apa jong car a ahung toulut in, chapang cha nahi in, business bol kiti hi thil bai ahipoi tin achapa ahil in. Chuin apa in sum lom khat achapa chu ape in, hiche sum hi college kaina in jang in atin. Hinlah Top vang chu anom pon, apa sum chu alepeh tai. Chusang chun apa ai chu athim in agagu in, sum lakh khat toh agakikhel in, tuition fee pehna in ajang in ahi. Nikhat Food Expo a achena a, automatic chestnut roasting machine kiti, siga kenna machine chu ahin mudoh tan. Aman jong hichu amumu a chun alunglut lheh jing tan ahi. Ajeh chu hiche machine chu Thailand a dinga amasapen ahi. Aman jong machine chu 50,000 in rent abol pei ngal jing tan. In agalhun a, anu le apan ahetdoh lhon phat in achapa lhon chu aphoh kit lhon in ahi. Ajing a school kai kikhen khen in ama jong bazar lampi pam a siga keng tehsepu khat koma agache in, siga keng din dan le abol ding dan agakidoh in, chujouvin siga kijohna mun dang dang a jong agache in, siga iti iken le tui ham ti technique hoitah in agakhol lele in ahi. Ama jong in alhun phat in technique jouse chu apply abol in, siga aken masat pen chu aken jou phat in anu anehsah in ahile, anu in jong tui asa lheh in ahi. Chujouvin mall sunga chestnut stall tunna dingin mun neo khat asan in, akimvel a chun nehthei jat jat joh ho jong adimset uvin ahi. Ani masa ni in apa neopan sum lhomcha bou ana mu in, ipi jeh a ima nalodoh lou ham atile, kateh tah jeh in customer ho kakou jou tapon. Kakoma hon customer jouse amaho dol a akikou lut ji tauve atin. Chuphat in amani jong apeng lhon in customer ho chu akou lhon tai. Nikhat Top le adongmanu jong bazar a akilhon lhon pet in, aman jong thil joh ho business bol dan ho chu lekha in akijih doh in, hichea kon in aman dukan umna mun in business ache hoisah dan ahin hedoh tai. Chuphat in Top in jong mall a natong ho a kon a permission akilah jouvin, chestnut store chu mall lutna gate mai a achon tan ahi. Nikhat exam abol laitah in a uncle pan call ahin bol in, chestnut kajoh chai tai, hung thah kin kin in atin. Hijeh chun aman jong chestnut chu restock bol dingin alhaidoh jel tan ahi. Chujouvin adongmanu in ahung kimupi in, lekha joh phatah in akisim dingin ahung hil in ahi. Alangkhat a anu le apa in bat tampi ana neidoh lhon tan, bankrupt alhadoh lhon tai. Hijeh a chu China a kichon ding ati lhon ahitan. Ahivangin Top chu ache nom pon, a uncle pa koma um den ding agotai. Anu le apa China a ache ding konin promise abolin, nabat lhon jouse kasahdoh a, Thailand a kalepui thotho lhon ding nahi, tin availhah tai. Hinlah anu le apa China a ache jou lhonin ama dingin business aboi kit tan. Mall a a chestnut johna mun chu aphat akichai tah jeh in rent alebol thei tapon, achang jou tapon ahi. Nikhat adongmanu toh car a atou pet lhonin adongmanu in seaweed alhai lhai in ahile aman jong themkhat aga tehpeh in, seaweed aneh chu tui asa lheh jengin, Thailand a seaweed joh atam lou jeh in alungthim a business idea khat ahin nei kit tai. Chuphat in a chestnut kenna machine chu akijohdoh in, asum mu a chun seaweed tampi ahingin achatai. Top le a uncle in jong seaweed ho chu akeng patep lhon tan. Hinlah aneh thei ken lhon chu atui behseh pon. Hijeh chun amani in jong aban ban in seaweed ho chu style jat chom chom in atuina dingin akeng lhonin, akeng chaidoh lhon tai. Hijeh chun seaweed thah chohna dingin Top in jong a computer jouse chu ajoh tan ahi. A uncle pan a Top chu alainatpi jeh chun, China a nanu le napa koma che jeng tan atin. Hijongle Top vang chu losap ding anom himhim pon ahi. Hitia Top pon panna chu amu phat in, tehsepu in jong athei top suh a kithopi ding ati kit tai. Nikhat Top in a agalhun le, uncle pa chu akiba lhuhna in alu ana kitah kha in, khohelou in ana lhu in, aman jong agangang in hospital alhut peipei tan ahi. Hospital a achanga atou pat in ama jong lhasetah in akigel in, a business bolna a ana tosot jing chu a uncle pa bou ahin. Hinlah tun ama jong akisukha doh tan. Uncle pa hospital a aum pet in aman jong achangseh in seaweed ho chu akeng chai kei in, hijongle adei bang tah in akeng doh thei kit poi. Achaina in tol a um gu in atekot deh seaweed khat ana um in, aman jong hichu ala in akeng in ane in ahile tui asa lheh jeng tan. Aumdan chu seaweed chu atuina dinga chu tui a suhmom masat ngai dan ana hi. Hitichun aman jong seaweed ahin juh pan kit tan. Uncle pa jong adamdoh phat in akithopi paipai in, kum khat a 1 million profit mu ding ago lhon in, hijongle anu le apa in 40 million jen ana bat lhon ahetdoh phat in, kum 40 val asah ngai ding ahi ahedoh tan. Hichena chungchon a bank in jong a in u alahpeh tauvin ahi. Jan khat lampi a 7-Eleven logo kitahna plastic chu ahin mu in, hijeh chun aman jong 7-Eleven store a a product joh ding lunggel ahin nei in, ama jong akigel lhah jouvin 7-Eleven office a product advertise bol dingin ache tan. Hiche lai mun a chun ama tobang mi khat in manager nu koma product present bol ding dan akitil chu amu in ahile, ama jong bathroom a presentation bol ding dan aga kitil in, hinlah manager nu akimupi phat in product packing abol dan chu adeilou jeh in manager nun reject abol tan ahile, ama jong lungthi deh in in akile tai. Nikhat adongmanu in visit ahung bol in, college akai talou jeh in aphoh in, college nachai lou le hoiya lolhinna nakilah ding ham tin ahil in, hijongle Top in adongmanu jah a, pontho tah a napan popo le lolhinna hi mun chom chom a kona hung thei ahi tin adonbut in, adongmanu in tuition fee napeh jou lou jongle ken napehpeh nange tia asei phat in Top in jong kimu neona in ala in, adongmanu toh lam chom cheh a akikhen lhon tai. Ajing in Top jong product packing printing bol mi khat aga kimupi in, a seaweed package chu ahoi jep in akhelsah in, chujouvin aman jong package thah chu achoi in 7-Eleven office a ale che kit tai. Aman jong sun nilhum a anga vangin manager nu in akimupi nom lou phat in, a package chu security pa koma adalha tai. Ama jong lungthi deh in anu call abol in, akitepna amolso jou lou ding jeh chun ngaidam athum in, China a che ding ati tai. Alangkhat a seaweed adalhah chu 7-Eleven a natong hon ana kihom uvin, a manager nu kisan in ana tep kha tan ahi. Chuin Top chu 7-Eleven manager le staff hon akimupi uvin, a product chu tui asah jeh uvin, joh dingin akinopto tauvin, hinlah condition asempeh uvin. Hichea chu Top in seaweed 70,000 package 7-Eleven branch 6000 jena joh dinga ahin thah ding, Chule seaweed semna factory thengsel khat jong anei ngai ding ahi. Top in jong sum anei lou jeh chun alungkham in, hijongle athusei u chu anoppi tai. Hiti chun movie scene akipatna a Top bank manager pa toh akimuto pet hon chu ahung kimun. Aumdan chu factory semna ding le mi hire abolna dinga loan ana thum dan ahin. Hinla manager pun akum chapang asah val jeh in loan ana pe nom tapon ahi. Sum muna ding dang anei lou phat in Top in a car chu akijoh in anu le apa dukan lui a chun factory khat asem tan ahi. Nikhat train station a aum pet in adongmanu chu gollhang dang khat toh ahung kilhon amun. Amanu jong kihetmosah tah in Top chu adalha peipei tan ahile, Top jong alungna lheh jengin, ajeh chu adongmanu akipasah nom jeh a lolhin ding hi ahi titup ahi. Hijongle Top jong alunglha dai deh pon. Pontho tah in na atongin, a factory asemin, chule natong ding mi themkhat jong hire abol tan ahi. Hiti chun 7-Eleven manager nu in jong factory chu inspection ahung bol tan. Hinlah a standard chu lhingjou asa jep pon. Chule a result chu fax a ahin thot din asei tai. Hijeh chun 7-Eleven standard aphah jouna dingin Top in jong hatah in pan ala thah in, nikhat fax a message ahung kithot tah bah tan. Hinlah message chu akicheh beh lou jeh in Top jong pam langa alhaidoh in, lekha chu asimin ahile a factory chu 7-Eleven ten approve abolpeh u chu amudoh tan, ama jong akipah val jeng tan ahi. Hiti chun aman jong 70,000 package val chu asubulhit in, chule hichan geiya ahin kithopi a uncle pa chu kipah tah in akoi tan ahi. Chujouvin anu call abol in, chomkhat joule Thailand a ahin lepui hon a abat jouse asahdoh dingin asei tai. Hiti chun kum ni jouvin Top in jong a insung bat jouse chu ana sadoh tan. Chule anu le apa jong Thailand a ahin lepui tai. Chule anoiya natong mi 2500 jen jong ana nei tan. Korea gam a seaweed farm jong anei tan. Hiti chun kum 26 ahin $32 million jen in ana hao tan ahi. Hichea hin a movie jong ahung kichai peipei tai.